Kok hwnkhe obo hai se TTAADC haphangni bwkhaktwi tabuk Tripura Idol season 1 pai haino hai season 2 khaijakmano twiwi jara rwchapnai rok gala round o tabuk jara select wngjak rokno chwng tini interview nanai hinwi chwng phai sokphaikha borok nukhungo. Hwnkhe kok hwnkhe obo hai se tabuk chini bubagrani chaitungmung bai obo hai khe aswk platform kaham rwjagwi tongo. Bwskangni salo hai khe chini borok rokno interest khairwi tono samung kahamni bisingtwi. Hwnkhe chwng tini phai sokphaikha yang chini khoroksa bukhuk tongo, bini sinimung rok chwng bini khuktwi nalaino. Hwnkhe tei chwng omo hai kheno phai sokphaikha chini jara lukurok bo kwbangma chwngno comment khaima bai tei chwngno call khai horma bai, chini bukhukjwkno thangwi phunukdi, chini bukhukjwkno thangwi norok interview kisa nai chwngno phunukdi hinwi chwng sama bai chwng tini bini nukhungo phai sokphaikha. Hwnkhe chwng puilano bukhuk nono puilano chini Jora News o nono lamsogo. Hambai chini Jora News no ani nogo phainai norok ang bai kok lam sanani bagwi phaimani bagwi nono belai khe hambai ma yapharo. Ani sinimung khe ang khoroksa eko tam sanai unemployed si tabuk, ang bai hani kunu sinimung to kwrwi no kwrwi. Haiphano ani bumung hwnkha khe Sriti Debbarma. Sriti Debbarma. Hwnkhe tabuk jeta chini Tripura Idol season 2 no khaimani nwng khe bahai rok wngjak? Kirijak no, tamni hwnkha khe ang khwnao je bui baksa teacher nao se swrwng tongkha bo, hwnkhe ang khe sadharanto teacher phano se najakya, kunu phano najakya. A bisingo se ang lumui bo rwkha, hwnkhe ta kongrai ni khorang bo hamya, wng bagwi ang kibi kirijak, nervous bo wngjak, aphuru a jaga bai khe ang rwchabwi de mano maya na pogwi de thangjak no audition phuru ni hai khe, amo uanaui tongkha. Hwnkhe tabuk nwng to kunu teacher bo kwrwi, nok nukhungo kunu music rok bo kwrwi, bahai rok khe rwchap nwng tabuk? Ang haino ko phone o gan khwnaui nai, gan rok logi khlainai, amo hai khe simi haino henerwi tongkha kisa kisa khai. Hwnkhe nono nini o jaga kok thaisa ekhurok hinwi sanai rok to tong nini nukhung rogo? Kwrwi, ang sai sino khwnaui nai, ko chama chaya ma naio, amtwi hai ta. Hwnkhe waisa waisa hwnkhe ani dara song rok bai khe ko voice message twi khe rwchabwi rohorwi, hai kheno swrwnglai tongkha chwng. Acha, hwnkhe nwng omo hai jeta tabuk Tripura Idol season 2 no khaimani, kwbangma lukurok o jaga rwchabwi thangkha, gala round no jara tikijak rok, tabuk kwbangma lukurok saimaya wngwi tongo, bahai khe rwchapnai ba a jaga direct da thangwi rwchapnai ba kunu swrwngmung rok da tongwi, norokno camp rok khairwnai ba direct da a jaga music bai rok ma rwchapnai hinwi norokno sa? Chwngno kaisa gala round ni bagwi hwnkhe chwngno tabuk list ri rwo borok. Hwnkhe chwng a list ni bisingo, a list o 60, 74 jona. Hwnkhe gan ni list hwnkha khe 60 to bwjani wngna, pogwi thangkha ang. Hwnkhe a gan list ni chwng jeba kaisa choose khlai ma rwchabo. Jekunu kaisa. Jekunu kaisa hinwi sao ta borok. Hwnkhe folk song do tong, hwnkhe folk song bo kwrwi kunu kwrwi hinwi sao borok. Sudu a gan list ni simi kaisa select khlaiwi ma rwchapnai hinwi sao. Aro musician rok tongnai, hwnkhe a musician rok no ko tamnai wngnai ta. Hwnkhe chwng amtwi kheno ma rwchapnai hinwi khwnao ta. Jadu kolija rok le mano ma rwchapnai? Ma rwchap ya hinwi sao. Ma rwchap ya. Hwnkhe tabuk to gala round. Nwng khe bahai rok uansugwi tong tabuk bwskang salo gala round no tikinai da, na ba thita rogo se sogwi no? Bwkha o to positive no toni o. Ang manthung maya thung tabo ang tikinai no hwnwi ang uansugo ta. Buyan slai kaham tongo saimano. Haiphano ang ani bwkha o hwnkhe ang narwgwi tongkha je ang bo tikinai. Manthung maya thung ang tikinai hwnwi no ang bwkha uansugo ta. Acha, hwnkhe tini jeta nwng season 2 rwchapmani, bo rwchapmung no rwchapwi nwng tini gala round no sokpai khna? Ang kwbangma gan no ma rwchapkha, haiphano ang je rwchapna hwnwi thangmani hwnkhe ang salsi bai rwchapkha. Salsi bai rwchapmani pore borok ano tei tinta gan rwchap rwkha. Khe tulung tulung rwchapma jaga hwnkhe ang lyrics maya. Ang bai tisli jaga bijli rok wng thangkha. Ani. Hwnkhe kwbangma lukurok no jeta audition rwnai rok tulung tulung je khe rwchap lai hamjak lai. Abo khe o tulung tulung khe norok no norok niji sak sak da rwchap lai na khe ba je o audition khaidano je judge tongnai rok da sa? Judge tongnai rok no chwngno sao audition bai specially compulsory tongo, ko tulung tulung tei tingsa lama. Amo jeska phano ma rwchapna. A jaga. Yo gyam khe. 100% ma rwchapkha. Na 100% bisingo 90% le ma rwchapbo hai se. Acha. Hwnkhe tabuk gala round bwskangni 8 tarikh khaijakna thangwi tongo. Nwng khe nini dol bayap rokno ba nini nok nukhungni borok rokno nwng tamo kok kwcharna muchung? Kok kwcharna to kunu kwrwi no, tabo je o 8 tarikh o chini batch to ta, chwng bai bwsa group thansa kwlainai rokno ang sao je kaham kheno swrwng lai di, Rwchapdi, kaham khe rwchaplainai, hai phano tikiya phano bwkharok ta baidi. Omo to kaisa just teibo bwskango phainai belai na, kwbangma season 3 bo phainai, tabuk season 2 siko hwnkhe ba. Ang bai bwkha thwinai kwrwi, chwng je mansak je chini year age tongsak chwng rwchabwi thanai. Hwnkhe nwng jeta tabuk Galara o no rwchabwinani bagwi nini nukhungo kunu jwngjal rok tong? Ani nukhungo to kunu jwngjal rok to kwrwi, jotono support bo khaio. Ang bagwino ang wngkha Tipra Idol o rwchabwi naino hwnwi nai ang rwi naimani ta. Ba o rwchap thano nwng khorang kotor khe rwchap kha hwnkhe nok gana gini borok rok nono kunu chaya rok rwgwi mankha? Ihi, kunu chaya wansukya, ani gana gini borok rok bo ano sao rwchapdi teibo kaham khe nini khorang kaham le hinwi jotono ano encourage khaio. Jotono support khaio oro. Hwnkhe rwchapmung nung khe to jotono hamjaklaio. Kebo kebo khe ba twi dugu phuru rogo rwchabo, kebo kebo khe ba thuburu rogo rwchabo, kebo kebo khe ba jara baksa hamjakma maya wngwi tongma jora rogo baksa rwchaplai he da. Rwchapmungno jotono hamjago, kebo hamjakya kwrwi. O hai kheno Tripura Idol season 2 khaijakmano twiwi tabuk bwskangni 8 9 tarikho Galara o khaijakna thangwi tongo chini TTAADC haphangni bwkhaktwi Nuwai Hall o, o hai kheno khaijakna thangwi tongo jeta Galara o. Hwnkhe tabuk swngmung kwbangma lukurokni jeta nini serial number rok bwswk rok? Ani serial number to 33, puila o, hwnkhe tabuk hwnkhe saimanya, tabuk to list rw, borok bumung list rwi rwkha je 8 tarikho omswk omswk jora ma hainai. Hinwi ta. Bwswk jora ma hainai? Total to 74 ya diba, hwnkhe 8 tarikho 37, 9 tarikho 37. Hwnkhe tabuk je list simani mote hwnkhe ani 12 number kwlai kha. 12 number. Hwnkhe bini tabuk 12 number no wng sinai bini token number, norok bono support khailai di, jeswk mansak norok bini bagwi surilai di, Kaitorni thani ba Ishorni thani norok surilai di. Hwnkhe chwng tini omo kheno bini nukhungo chwng tini phai sokpaikha ba, jehetu lukurok kokno chwng tini narwgwi bini jeta mwkhangno chwng tini haino hai phunugwi rwkha chini Jora News ni habanokni bwkhaktwi. Hwnkhe tabuk nini paithakni tamo kok kwcharmung tongnai? Paithakni to ang chwng sana muchungo je o Galara oni bagwi select wngnai rokno kaham khe swrwng phaibaidi. Jotono kiriya tei kheno kaham kheno best perform khlai mana bagwi ang amswk sana muchungo je participants rokno ta. Tei ang niji sak sak bo ang manthung hinwi no ang kha kaio, tamni hwnkhe ang to kongrai bungjak, ang bai ang swrwngwi mansukya kho, kaham khe swrwngwi maya wng tongkha. Hwnkhe omono ang ma mano maya a jorao ang bo uanaui tongo. Tobo norok ang manthung maya thung norok kaham khe je participants rokno ang sao ta. Kaham kheno swrwngwi haidi, kaham kheno perform rwlaino, jai jai no best rwlainai. Ang swngno hambai. Hwnkhe nwng singer ni bisingo le bo singer o nwng bisi nini favorite wngjakgo? Ang singer rok bisingo hwnkhe Sir Biswanath, Ma'am Monosi, hwnkhe Sir Arun. Hwnkhe tabukni hwnkhe khe Sir Manik, Sir Swkang, Parmita, Srobi. Acha, hwnkhe khwnai mankha na, je bini favorite ni singer rokni mung bo sai khwna rwkha. Hwnkhe tabuk chwng obono kwbangma lukurok swnglai tongo chini tei khoroksa chini Samuel Koloi tei chini bukhukjwk, mung maya wng tongkha bini nakardi. Santi Bazar digini wngwi mano, bini kwbangma lukurok phunukdi hinwi tongo, phiya ba chwng kisisa chini bo samung busy ni bagwi chwng field o nokharwi maya wngwi tongkha, tamni hwnkha khe chwng chini kaisa samung tongmani bagwi chwng field o nokharwi maya wngwi tongkha. Chwng mankha khe bwskangni 8 tarikho chwng norokno borokni je tongni rwchapmungno chwng norokno phunukgano. Hwnkhe tabuk jeta nini 8 tarikho na, 8 tarikho jehetu nwng rwchapna thangwi tongo, hwnkhe a jagao lukurok to kwbangma no phainai nainani bagwi. Aphuru rogo nini kunu bwkhao kirima rok ba nervous rok do tong? Nervous to tongnai no, tamni hwnkhe khe waisa phano college rogo to rwchapkha thik no, amo to nijini sinijak borok hinwi mano. Hwnkhe aro to random borok se phainai, siniya siniya, hwnkhe khe nervous to tongo no, bahai khe perform khainai khaya, amo uanao. Tobo je wngmani wngthung hinwi nai ang yapharwi no ang wngkha tabuk uansugwi naikha ta je ang mano ang rwchapnai amswk ta. Acha, hwnkhe kwbangma borok rok camera rokno baksa lachijagwi mukumui rok rwchaplaio. Nwng khe amhai rok khe rwchap? Ang bo amtwi wngkha audition rwphuru, bisingo happhuru himwi thangphuru ang kunu wngya. Jate aro bachai riphuru hwnkhe khe ang camera rok nugwi nai je Sir Sorot no bo ang special Sir Sorot no bo kirikha bo je naharmani tal bai khe ang kirimani khorang se paliya hwnkhe khe Khorang to pao thik no, haiphano gan pokjagwi thangkha ta ang. Hwnkhe amoni bagwi ulo teisa mukumui ma rwchapkha, mukumui rwchabwi se gan rwchabwi mansio kaham khe. Hwnkhe mukumui ma rwchapkha ta. Mane kirimani bagwi ta na? Kirimani bagwi mukumui ma rwchapkha ta. Hwnkhe tabuk kok kwrwi, nervous wngnani kok kwrwi. Norok bono jeswk mansak bono support khailai di, lukurok. Haino hai paithak jorani bwkhak tei norok jara chini jorani nai tongnai takhuk tei bukhuk songno. Hai norok bono jeswk mansakno support khaidi, bini bagwi surilai di. Jeswk mansak norok bini bagwi share khailai di. Bwskang salo gala raono tikiwi theater rano haino hai bo rwchapnani chance manthwng. Chwngbo chini jorani saboni nok bwkhak tei chwng bono surio, bwskangni jeta je theater raono sogwi thwng, omo hai kheno final o sogwi je bini manthai rokno manani wngthwng, jeta rang puisano maya phano kaisa jaga o platform o phano sogwi thwng hwnwi chwng obono diyainai, haino hai chwng paithago jara nai tongnai rok takhuk tei bukhuk songno haino hai hambai. Ang sa rwchap khna rwnai, amo ang audition phuru rwchapmani, chini ma'am no hinchinai, ma'am Srobini rwchapmung ta, eko Salsibaini Boyar Kwcham hwnmani. Salsibaini boyar kwcham, khililangkha do ani khapang. Salsibaini boyar kwcham, khililangkha do ani khapang. Barwi motom sajak, khum khumali khorang sarwi ringjak, toksa tok mili sochai rwo ano imangni ho, salsibaini boyar kwcham, khililangkha do ani khapang. Changdotor hapang hachwkni khuri, naithok chak sisi mwkhang sikili, yorwi tongo twima twisa. Sorry, pogwi thangkha. Plus ani totra bo hamsukya kongrai wng tongma bagwi ang bai aswk kaham khe bo rwchap maliya khorang tisawi nakarjadi ano.